Mbanje kuramutsa bariko badukurikirana, nitwa Sinumva ya Deogracias, sanzwe n'umujene entrepreneur canke ubuhingura ubufise umwuga mvabwenge uhingurwa mu vy'amabumba. Mu byo dusanzwe duhingura mw'uwo mwuga dufise amaserivisi menshi. Musanzwe ntangure kuvuga ko ari umwuga bita ceramique. Ceramique nayo ni umwe mu myuga yagutse cyane, umwe mu myuga uhingura ibintu ibikoresho bitandukanye, aho duhingura ibikoresho by'ibisakazo, ibikoresho byo kugira pavage yo hasi, ibikoresho byo guteka, ibikoresho by'ibisharizo muri rusange. Rero ibyo dusanzwe duhingura ni amatigura asanzwe meza twita kijambere n'ayasanzwe akoreshwa kuva kera bita classique. Turakora ibikoresho bya pavage harimo amakaro, turakora ibikoresho byo gukinjika harimo imbabura, bikigiti n'izindi zitandukanye. Turakora n'ibikoresho byo gushariza mu mazu, aho dukora utunyoni, uduki, twana udukinisho tw'abana dutandukanye. Turakora inkono z'ibisharizo, zo guteka, izo kotsa ibintu n'ibindi. Ego, twibutse abari kubadukurikirana ko dusanzwe dukorera uyu mwuga centre ceramique canke ibihingurwa mw'ibumba muri zone Ngoro, komine Gatara, intara ya Kayanza, umutumba nawe n'Inteko canke Ngoro canke ariho hose dufise dukorera, dufise amajanse menshi. Twebwe uyu munsi turiko turakora uyu mwuga ceramique, umwuga usanzwe warakozwe na ba sokuru, ba sokuruza, ba papa bacu. Rero uko uyu munsi twe turiko turabikora canke ibikoresho dukoresha mu guhingura, mu guturira ibi bintu vyacu biratandukanye cane n'ivyabo, aho twebwe uyu munsi twikora ku bihuruhumba. Iyo umuntu afise ipori ryiza ry'ibiti akagenda akaritutura, twebwe turashobora guca dutora byatutuye, ibishwangara, ibihuruhumba, tugenda tukabituriza. Mbere uyu munsi turafise n'akabirya aho dukoresha amavunderi. Ivunderi, amasire, ni vya bindi umuntu agenda abisaturira imbaho, ahejeje kuzisatura, hanyuma bakaca bagaruka, twebwe tukaca twitorera ivunderi. Hambavu y'ivyo turashobora gukoresha ibishitsi, aho tugenda tugafata ibishitsi bimwe vyaza imirima canke vyashaje, tugasha tubisatagura. Turafise utumashini, naho uyu munsi dufise kamwe twombe ko twosaba, tugira ko dusaba ko abatwumviriza canke abadukurikirana canke abakunzi b'uyu mwuga canke abakunzi b'abajene canke abakunzi b'ugwaruka ko bava bakaduterera kugira ngo turonke utwuma nkuko dushobora kudufasha kwambavu yo gusatura ivyo biti bikavamwo inkwi. Mwene co hari igihe kiba carakuze kikaba kirekire ku buryo bwaho n'ibiti bije kadashobora kubitemagura ngo abikureyo adashobora gukoresheje nk'ingazi. Uyu munsi amashirahamwe turiko turakora ni hafi ya ntayo, nivugiye ku giti ciwanje nka Jumpa nk'umujene entrepreneur, ariko hariho amashirahamwe asanzwe mu by'ukuri afata mu mugongo uwo mwuga. Hariho nka Suisse Connect ikunda gufata mu mugongo ugwaruka mu myuga itandukanye harimo n'uyu wa ceramique. Turabona nayo yitwa za Yaskate, mengo rihutse kugara ariko rirabandanya ibikorwa. Turabona Avisi, turabona n'ayandi atandukanye kumbure ashobora kuba yakorana na twebwe mw'umwuga wa ceramique, ariko gushika aya mango twebwe ntibatugana. Uyu mwuga ntiwirebanga, urafise iyindi myuga mbere wanagomesha na leta isanzwe dukoranamwo. Twebwe nk'uyu munsi, umunsi ndiko ndabashikira ikiganiro, turamaze gukora akabirya canke innovation, aho dushobora gukoresha irya minyota canke rirya vu tugenda dukuramwo, dukura mu mafuru, twagenda tukayifumbiza ibiterwa, ibiterwa bigakura gusumba n'ibiri igisogorore. Nico cya mbere na mbere cerekana ko turiko turakorana n'uburimyi. Kandi ikindi gisata dukorana, turakorana n'igisata citwa SEME, Centre d'enseignement des métiers, uko natwe baca badushira mu cyo bita Centre de formation artisanale. Ico girumba cyo byumvikana ko turiko turakorana n'ubushikiranganji bw'indero. Hambavu z'uko twebwe turiko turakora uyu mwuga tuba dushaka amafaranga, tubashaka no kubona komine yacu, zone yacu, igihugu cacu gisa neza, cubatswe n'amatafari meza, hamwe n'ingenzi canke abava mu bindi bihugu bahurumbira. Kimwe rero mu kabirya uwo mwuga wacu wisangije ni uko ata muntu awukora ngo atahe gutyo. Kila kitu cose akoze atageza gutahana amafaranga. Yaba n'uwikorera inkwi atahana amafaranga, uwegereza amatafari ngaha atahana amafaranga, mwene ibumba atahana amafaranga, uwateye igiti agatahana amafaranga, n'uwikoreye ibihiye atahana amafaranga. Kimwe rero mu gituma uyu mwuga uhurumbirwa cane, nisanzwe ufise main d'oeuvre canke ico twokwita abakozi benshi, nkuko bikorwa n'amaserivisi menshi. Kandi abo bakozi bacu dusanzwe dufise ngaha ukunda gusanga baronka amafaranga menshi, kuko nk'akaruru ashobora gufata umwana, bashobora gusanga umwana afise imyaka 15 ngaha ariko arahakura 10,000, 20,000, agakuraho impene, agakuraho ingurube, mu gihe usanga ata kandi kazi na kamwe yokora, kaba kisuka canke akandi kantu yokora ngo akuremo y'amafaranga. Companies Google Clay ni imwe mu mashirahamwe, ni rimwe muri société yavutse mu cyo bita koperative turwanya nyakatsi, aho twariko turakorana n'abantu muri rusange, abanyamuga bagiye hamwe, mugo tugasanga impano ntizisa. Aho twasanze turi muri koperative turwanya nyakatsi, wasanga irimwe abatama. Twiyumviye ati tubumbe ikaro, ugasanga ntimujanye. Wiyumviye ngo mumbe igikombe, ugasanga ntimujanye. Wiyumviye ngo mumbe isahani, ugasanga ntimujanye. Nako rero twaciye twiyumvira tuti dufate abakozi twari dusanzwe dufise muri turwanya nyakatsi, tubashire ko abandi dukuye muri companies Google Clay. Gushika uyu munsi tugiye ku masite atandukanye, turafise abakozi bashika 200 bahakora. Ikindi ciza cyo tubonamwo ni uko wa muntu ataronsa akaryo ko gukora mu gitondo ashobora kuza kugorobeza iyo, kuko aho dukorera, aho dusanzwe turiko turategura kuzokorera, hasanzwe hari amatara. Ni kuvuga rero umuntu arashobora kuza agahera saa 1 y'ijoro ageza saa 4, agaca amafaranga, akizindura mu gitondo akatsa itara, agaca amafaranga. Twebwe rero akarusho ka mbere tubona ni uko umuguzi uzonyaruka. Ikindi ca kabiri, twari dusanzwe dufise ibikoresho bimwe vyakenera umuyaga nkuba mu gukora, cane cane nk'ibikombe n'amasahani. Ubu tugiye guca tubibandanya, kuko urumva umuyaga nkuba wabonetse, naho bishika ukaza uracikagurika cyangwa ukamara igihe kirekire utaje. Nivyo, uyu munsi turafise amashirahamwe atari make nka za PAEEJ ziriko zirafasha urwaruka, turafise n'amabanki bije ariko arafasha urwaruka, mbere turafise n'abafasha abakenyezi, turafise n'ayandi mashirahamwe nka Source Contact, turafise n'ayandi mashirahamwe nka ABSI, turafise n'ayandi nka Soleil Nyakiriza, aho usanga mu mugambi babicishije muri FEZEK. Iyo yose namwe mu migambi iriko irakorana n'aba céramistes canke aba bahinyanyuzi b'ivu ry'i Burundi mu bikoresho bitandukanye. Twebwe ico twabasaba by'ukuri, kiretse ko twumva ko ayo mashirahamwe akora, ntiturabona ko ariko aradushira ku kivi natwe nka rwaruka kugira bikunda dusatira, twegere, tubereke n'impano z'iki urwaruka rufise uyu munsi. Ubwo jewe ku bwanje hari izo nifitiye nibitsemo, hariho n'izindi nagenda atanga nk'ubumenyi mu rwaruka. Byari byiza ko rero bazana imitahe ko bayifise, tukahava tugakorana. Jewe hambavu yuko nitwa Sinumva ya Deogracias, nsanzwe hariho adresse novuga ko ari nini ya cane. Uyu munsi hariho imbuga nyagiro dukunda guhurirako n'abantu, turafise imihora ya Facebook. Jewe yose ndayijako nk'umujene entrepreneur, ariko byose nkabikorana ishaka n'ubwira no kubumatanya n'umwuga wanje. Ni kuvuga ari nk'ahandi ari unkeneye ashaka kunyagisha canke akeneye ko tugiranira commande y'ibyo yabonye mpingura, canke akeneye ikindi cyose yumva yomfasha, yontora kuri 69 63 48 47. Ijambo noshikiriza bariko batwumviriza n'abandi bose bazodukurikirana ku mbuga zitandukanye, nohavura nkashimira cane nyenicubahiro Sebarundi, aho nigeze kumva ariko arashikiriza cane uyu mwuga nkora. Cabaye icishimo cane kuri jewe, aho numvise ko na nyenicubahiro umukuru w'igihugu asanzwe ari n'umujama w'urwaruka ashobora kwishimira umwuga abenshi basuzugura bavuga ngo ni umwuga ngo w'igitwa canke w'abatwa. Ico ni cambere. Igira kabiri, noshimira cane izi ico twokwita intwaro, aho nk'ubu nabonye musitantera ngendera, niteze ko nabura amatara azongendera, kuko mu migambi yiwe aravuga ko iyi ntara yacu agiye kuyigira umugwa mukuru w'imyuga canke capitale industrielle w'ubutunzi. Rero nkaca nshima nkakenguruka. Ikindi naco noshima nko gukenguruka nuko uyu mwuga twawutanguye mbona ndi umwe, mbere aho nca hose umengo bagenda barashaka kunsuzugura, ariko uyu munsi ndiko ndabona ko urwaruka rutari rukwiye ruriko rurabuhurumbira. Nkaba mbere ntanguye gukeza la jeunesse canke urwaruka uyu munsi ko batanguye kwitaho mvabwenge, umwuga uhinyanyura ibikoresho bivuye mu ibumba ariko bikaba ibikoresho bizima. Nanjye ndabashimiye cyane.